Yama, ikaram ko. Kurang anazy zegny justy afatra zegny amintsika fa I raha zay zegny ilaitsika I raha zay. Hitanao Rantsaboiko tamin'izaho nandehandeha tamin'ny la mairie en pleine za mandeha bôka za mahita viavy teo igny zegny za sahiragna boka olo misahiragna aby mangataka aby teo dia ataoko fa nizaha anao tamin'ny vidéo igny tonga dia nameko vôla zegny izy tsy hoe izy nangataka fa za nanontany izy mibaby zaza mampalahelo tegna mampalahelo satria nisy koragna zegny nataony mamako taminaka tamin'ny fotoanany izy nitaiza zaza zegny mahatonga za izy kafa mahita viavy karaha igny zegny za zay mahatonga za mikaiky hoe mama ndaiza anao mama volagniko teo dia nameko vôla zegny ny zava-nisy zegny rehefa nagnamea vôla zegny za naharo zare nitangorogno taminahy teo zegny nangataka fa hoe ramose za mbola tsy nahazo azonao raha tiako volagnina amin'izay zegny misy natao hoe la loi de la réciprocité la loi de la réciprocité ilainao I raha on se donne en donne donnant donnant zegny donc zegny izy koa anao toisy vôla mitiava magnampy ny olo sahiragna alohanao tsy important zegny ny fandehananao mandeha mivavaka l'église isan'andro izy koa olo magnodidigny anao ndraiky olo hitanao sahiragna zegny tsy ampianao tsy important fandehananao mivavaka isaka dimanche mitomboka mitomboka fa ny zava-dehibe zegny ny fagnanaovanao le action zay kely anagnanao tsy ny afontrezana zay anagnanao fa zay kely anagnanao zay dia mba vitantsika magnampy zare izy azonao raha tiako volagnina ilainao I raha zegny ozy la loi de réciprocité zegny on se donne en donne fa ino zegny zavatra matetiky misy amintsika zegny sendra misy tegna zegny asa hoe milatra mipetrapetraka akizy mangataka raha mose tsy zay zegny zava-dehibe volaniko fahazaranao magnamia fa ilaigna koa zegny fahazaranao mandray izy koa mian'olo zegny anao na 500 mandray koa anao fa mila zatra zegny anao mampidriky mila zatra anao magnaboaka mila zatra koa zegny anao mampidriky zegny ke amin'ny andram-piaignanao zegny mba mitiava zegny magnampy olo ailanao I raha zegny mahasoanao izy koa amintsika tamatavy zegny io zegny hitanao io super zegny eto tany misy zare marobe zegny za zao fa mitsabo za fa niany zegny tsy haiko mety hitanao le nitsaboko igny dia I raha zegny mahasoanao volana azonao mahasoanao ny fagnampianao ny olo sahiragna zegny fa aza mba managna filôzofia taraiky zegny anao fiaigny izy koa anao mila vôla aza digna volagniko teo igny misy natao hoe la loi de la réciprocité I la loi de la réciprocité io agnavotranao na tsy niany fa mahay tafozagna anao ny zavatra tegna tsara agnatin'izy io zegny izy koa zegny anao mizary vôly amin'olo igny zegny I vôly agnisan'ny zavatra farany ambony vibration ambony be miteraka la filingy lasa faly azonao
azon'ilay olona filingy, azonao koa zegny ilay filingy. Azonao? Magnano karaha zay boka, azon'ilay olona filingy de azonao ilay filingy. Samby faly arô, un jour izy igny mivaly aminao zany. Oh, ilay 10% ilay fataonao rakitra regny zegny afaka alefanao amin'ny olona baby sahiragna karaha reo zany. Oh, izy koa anao zay mandeha magnano bazary agnatin'ny supermarché karaha io zegny, mba mitondra hely anao 1000 francs alatsaka anao aminjare. Mitovy rakitra izy amin'ny fotoana. Tonga de action amin'ny olona baby io zegny. Ke karaha zegny izy manafinakaka zegny mba torohevitra hely tsao mba mety aminao fa izy koa tsy mety aminao, za mitsabo raha zegny azagaga anao tsao ndraiky za andro hafa ary io raha mivaly aminazy zegny, za mitondra katikaty eo amin'regny anao aveo midagnaka zegny. Aza mbela za mitondra katikaty zegny anao aveo mitsabo raha zegny hoe efa miambigny résultat-naka tafiboaka eo anao.